Dónall an-chuid dos na daoine a bhí ann roimis agus do bhí tionchar ag Amhlaoibh Ó Loingsigh sa cheann seo sna Ceapóga, chum sé, bunaithe ar an scéal a thug Amhlaoibh Fraoch Cannaí do Seán Ó Cróinín blianta ó shin ar a nglaoidís, ar a ghlaoigh sé Cailíní na Glae Tí. Agus neosfaidh mé an scéal ar dtúis agus ansan leanfaimid ar aghaidh go dtí na Ceapóga a chum Dónall. agus é spreagtha ag an scéal sin. Cailíní na Glae Tí. Bhíodh a leithéid seo ina lán áiteanna. Is dócha gur púcaí nó saghas mná éigint iad. Déarfadh seandaoine go raibh cuid acu i mBaile Bhúirne. Bhí áit ann ar na dtugtaí Portach na dTarbh ar na Millíní Cúil Aodha. Níl aon tráth tar éis dom bhreith féin ná go mbíodh cailín acu so in airde ar charraigín i mbarr an phortaigh. Do ghlaodh sí ar Thadhg Ó Súilleabháin. Hé! A Thaidhg Uí Shúilleabháin! Hú! Sheinneadh sí port beag tar éis glaoch air. Éinne ar fuaid an bhaill gurbh ainm dó Tadhg Ó Súilleabháin, bhíodh eagla orthu san gur orthu féin a bhíodh sí ag glaoch. Do bhídís ag cúbadh fúthu agus do b'annamh amuigh iad á raghadh rian fé. Do labhradh na mná so le chéile trasna na mbailtíocha. D'fhiafródh duine acu don duine eile, Cár chodlaís aréir? Theas ar an gcéim, nó cár chodlaís féin? Thall i nGort a' tSlé, ins na Millíní atá Gort a' tSlé. Tá an céim ar Chúil Iarthach. Tá an dá áit i mBaile Bhúirne. Ach níl aon tuairisc ar na cailíní seo anois. N'fheadar éinne cárbh ann nó cad a bhíodh ag déanamh buartha dóibh. Púrú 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 aerú, Is mise an cailín, cailín na Glae Tí. Púrú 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 aerú. A chailín, a chailín, cár chodlaís aréir? Púrú, púrú, púrú aerú. Púrú, púrú, púrú aerú. Theas ar an gcéim a chodlaíos in Eanáir, Púrú, púrú, púrú aerú. Púrú, púrú, púrú aerú. Aisce ná thitfidh ar thrua ban Éireann, Púrú, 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 púrú aerú. Aisce gheobhairse uaim má fhéadaim, Púrú, púrú, púrú aerú. Púrú, púrú, púrú aerú. Aon tuairisc ní fuaireas ar bhuachaillí Caomhánach, Púrú, púrú, púrú aerú. Púrú, púrú, púrú aerú. Aréir chuaigh sé orm de bhun an tsléibhe, Púrú, púrú, púrú aerú. Púrú, púrú, púrú aerú. Bhí sé lafar láidir, seod ban Éireann.